Espíritu hola atu hamosu rai ne'e. Ha'u hakru'uk ita-nia koroan, ha'u haree ita-nia koroan. Ha'u haree ita-nia Na'i ho imi. Jesus Kristu Evanjellu tuir São Mateus. Iha tempu ne'ebá, Jesus bá iha Cesareia Filipe nian, no husu ba nia eskolante sira nune'e: Ema hatete sá kona-ba Mane Maksoin? Sira hatán: Balu dehan katak João Batista, seluk dehan katak Elias, seluk fali dehan katak Jeremias, profeta makarik. Jesus husu fali ba sira: Imi dehan ha'u sé loos? Simão Pedro hatán dehan: Ita Mesias, Maromak nia Oan-Mane. Jesus dehan ba nia: Rahun-di'ak ba ó, Simão, Jonas nia oan. Tanba ne'e ó hatene la mai husi isin no raan, maibé mai husi ha'u Aman iha lalehan. Ha'u dehan ida-ne'e ba ó, ó Pedro, iha fatuk ne'e ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu la iha kbiit atu foti liman hasoru ha'u. Ha'u sei fó reinu lalehan ba ó. Buat ne'ebé ó kotu iha rai, sei kotu mós iha lalehan. Buat ne'ebé ó kore iha rai, sei kore mós iha lalehan. Lia Maksoin. Siapa São Pedro? Siapa São Pedro? Oi, meu nome, siapa São Pedro? São Pedro, São Pedro, Molok nia sai aportu, nia simples saida? Simples saida? Nia, sira hela ho Jesus tinan hira? Apóstolu sira hela ho Jesus tinan hira? Tinan? Jesus ho sira halo saida? Jesus ho sira halo saida? Husi Jesus ho sira halo saida? Atu prepara sira atu sai, Liuhusi buat ne'ebé sira haree iha Na'i Jesus nia hahán ba sira. Na'i Jesus hatudu malaman ne'ebé bolu ba ema, hodi kura ema. Ema ne'ebé matan-been haree ka haree? Haree sira. Na'i Jesus hanorin sira hodi fuan. No ikus liu katak Na'i Jesus hanorin sira husi nia teus, nia matan no nia moris. Nia moris sira husi matan. Nia teus, nia matan, nia moris sira husi matan. Ne'ebé sira aprende durante tinan tolu nia laran, sira aprende la pega, laran ida, nia prosesu ida, laran, atu nune'e katak sira bele, laran sira apa. Objetivu ikus liu, sira tuir Jesus mak saida? Tujuan ikus liu, sira tuir Jesus mak saida? Tujuan ikus liu, objetivu ikus liu mak manán lalehan, ho sono, rona, untuk malam. Maibé molok to'o ema sira mós hetan tempu oin. Maibé sira la hakidu, tanba sira tesi Na'i Jesus, tesi uluk, mate uluk, ne'ebé sira mós hakarak Na'i Jesus mate. Atu nune'e, bele moris sira, atu nune'e Na'i Jesus. Loos ka lae? Nune'e ita haree katak apóstolu sira, liuliu Pedro ne'e reprezenta sira 12, dehan ba Jesus, ita mak Mesias. Ne'e katak, ita ne'ebé tanba nia hatán loos, tanba nia koko Jesus durante tinan tolu nia laran. Sira haree Jesus nia halo sira durante tinan tolu nia laran, tanba nia hatán katak, ita-boot mak Mesias, ida ne'ebé atu mai salva. Nune'e, ita-boot sira mós mai eskola São Pedro. Ne'e eskola katólika, eskola saida? Eskola katólika. Ne'e, ita-boot sira mai ne'e, atu kontinua edukasaun ne'ebé apá, amá sira, apá, amá sira, eskola. Edukasaun ne'ebé apá, amá sira, eskola. Edukasaun de valores. Edukasaun tanba ensina, ne'ebé ita hakarak hanoin, hanoin, Timor. Ita presiza han ka lae? Ita presiza han ka lae? Maibé katak, ohin loron, ita-boot han masin-ida, loos ka lae? Loos, han masin-ida. Maibé masin-ida ne'e, hahán ne'ebé dada di'ak ba ita. Ema dehan katak matéria fósil dehan katak masin-ida, hahán ne'ebé mai husi fábrika ne'e, la di'ak ba ita-nia saúde. Loos ka lae? Maibé han beibeik ne'e bele. Tanba moras ne'e la, moras ahi, moras ahi, moras bele. Presiza tempu ne'ebé. Jadi, kona-ba saúde fízika ne'e katak, atensaun ba ita-nia hahán sira. Ida tan katak, kona-ba olahraga, kona-ba. Agora ne'e, ita iha problema, maibé ita rua agora ne'e, ita ba, ita ba, ita ba, depois de mudar, ita manusia. Ne'e, olahraga, komprende lae? Olahraga ne'e, promove kesehatan. Toba, toba di'ak ne'e, moras ida. No, maibé nafatin, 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 ne'e kata estraga. Pois é, ba São Pedro, mestre ne'ebé saida na la'o, mestre da Espanha, para eu de parte, ataque de. Ne'ebé, kuandu ne'ebé, kuandu na'i, ita-boot sira presiza trabalha, kuidadu, ita-boot sira-nia saúde fízika. Liuhusi hahán, olahraga, liuhusi saúde. Segundu, kona-ba kakutak, loos ka lae? Mas você aprende a dieta, tá? A dieta, tá? A dieta, tá? A dieta. Ne'e duni, bapa, mama sira labele koi, pasa puluh dias, ita-boot sira husik tiha uma, mai eskola, atu aprende, mai ema ne'ebé di'ak, i ema ne'ebé matenek. Loos ka lae? Ne'ebé. Atu sai matenek, sai ba presiza halo. Estuda maka'as. Aproveita di'ak dixiplina. Akompaña ha'u sira. Atu bele sai matenek. Tanba ita-boot sira agora aqui, tanba ita-boot sira agora aqui, tanba ita-boot sira agora aqui. Maibé, bapa, mama, mama, ne'ebé mai, tau iha eskola, maibé eskola ne'ebé, oh, bapa, mama, atu prepara ita-nia an, ita-nia futuru, atu bele hetan servisu. Wainhira hetan servisu, ne'e katak hetan servisu. Ne'e duni. Momentu sira ne'e ba, kesempatan emas. Aproveita ita-nia tempu, atu estuda, atu estuda maka'as, nota di'ak. Nota di'ak, ba kontinua ba S1. Ou lisensiatura. Kontinua ba S2, kontinua ba S3. Tanba ohin loron ne'e beasiswa barak kan di'ak ka lae? Beasiswa, scholarship di'ak ka lae? Di'ak, barak ka di'ak? Masa barak ne'ebé oferese scholarship ou beasiswa ba ita. Aproveita an sira, an sira. Labele atu ba halimar de'it. Ita-boot sira halimar de'it, ita-boot sira la iha futuru, la iha servisu, i aban-bainrua iha problema. Aproveita tempu ne'e atu prepara ita-nia an. Terseiru, buka muda valór ou baze nilai-nilai morál yang moris. Nilai-nilai morál, respeita ema, respeita bapa mama sira, guru sira. Kria pás iha ita-nia fatin. Respeita kolega sira, respeita mestre sira. Liuliu respeita sira ne'ebé boot. Tanba sira ne'ebé boot, liuliu bapa, mama, no mestre sira ne'e, hanorin imi, la hasai an, maibé hanorin imi hasai saida. Ita bá haree inan-aman na'in-rua. Ita tenke aprende katak tanba inan-aman nia domin mak imi moras ne'e. Jadi, funan valór ne'e ida-idak mós. Ikus liu, mós mai ita-nia klaran. Ita-nia la'o presiden, ita-nia la'o makutak de'it, maibé ita-nia klaran. Nia klaran ka lae? Nia ka lae? Nia klaran mate. Nia klaran mak apóstolu sira klosu nia an tomak, antes haklaken, i klosu nia vida ba Maromak, ba Na'i Jesus, atu hetan kosonku. Ne'ebé, iha eskola São Pedro, la'ós de'it aprende buat ne'ebé katak eskola aprende. Aprende mós sai ema sarani ne'ebé di'ak. I sarani di'ak ne'e ha'u sei reza. Dade, Nu'udar sinál, ita hatudu ita-nia domin. I segundu katak, ita-nia domin ba Maromak, ita-nia liuhusi orasaun, liuhusi sakramentu. Presiza hatudu liuhusi ita-nia halo moris loroloron. Ó kolega sira, dulu inan-aman sira, ita-nia domin ne'e hatudu ho di'ak rua na'in-rua. Ida sama leten ba Maromak, i ba Maromak ne'e tenke sai rezultadu ita-nia domin ba malu sira. I malu ne'ebé ruma, iha uma laran, iha eskola, iha malu sira. Tanba saida mak ita tolok, tanba saida mak ita tolok. Saida mak ita tolok, ita tolok. Osan ka, osan ka, saida, ita tolok. Saida mak ita tolok. Osan barak, ita osan barak, ita tolok. Ita tolok. Estudu ou peskiza barak ne'ebé halo dehan katak ema ne'ebé moris loroloron ne'e la'ós tanba osan, la'ós tanba pozisaun, la'ós tanba pozisaun, maibé só tanba nia fuan ne'e Maromak mak foti. Rona ba, só tanba nia fuan ne'e Maromak mak foti. Apó, ezemplu ida doben ne'e la'ós istória, ne'e vida reál. Doben ida naran Eduardo Verástegui. Ita-boot sira bá Eduardo Verástegui. Ne'e doben husi família ne'ebé kantór terkenal iha Amérika Latina, nasaun ne'ebé ko'alia portugés ou españól. Nia terkenal iha ne'ebá, osan barak mak nia, osan husi nia, osan hotu. I loron ida nia bá Estadus Unidus Amérika. Iha ne'ebá nia la hatene inglés. Ne'ebé nia bá, bá señora ida, señora katólika, maibé la'ós katólika, maibé katólika ne'ebé João Paulo. Señora ne'e hanorin inglés ba nia. Maibé señora ne'e mós husu ba nia: Eduardo, ó-nia halo sira-ne'e, ó kontribui ba ó-nia maun-alin Amérika Latina sira-nia lolok ne'e futuru lae. Ó-nia halo ne'e lolok, lolok futuru lae. Lori ó ba lalehan lae. Ó pode ganha lolok, lolok. Señora ne'e bele bele nia konverte, bertoba. Nia bertoba, nia sai, nia dehan, ha'u haree katak até agora ne'e, osan, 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 ne'e, ha'u hetan osan ne'ebá. Maibé depois ne'e laran, ha'u-nia fuan ne'e mamuk, ha'u-nia fuan ne'e la iha buat ruma. Ne'e duni, nia konverte, nia sai sarani, la'o sarani, maibé katólika ne'e fanátiku ba vida sarani. Ha'u iha mata de pintura para. Até ita katak, osan, buat hotu ne'e katak, tulun ita, maibé la'ós, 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 ne'e, ne'e, ne'e. Jadi, nia bele, nia bele, ne'e. Ba Maromak nia Kreda Santa, atu harii imi loloos iha postu sira leten, moris iha hakmatek, hodi haklaken ho laran-metin Evanjellu ne'ebé sira simu husi sira. Ita harohan. Ba Santu Padre Papa Leão XIV, ne'ebé ukun Santa Kreda iha São Pedro nia fatin, no bispu sira ne'ebé hanorin Maromak nia povu iha apóstolu sira-nia fatin, atu Na'i haraik ba sira isin-di'ak no matenek Espíritu Santu nian, hodi ukun kreda ho domin no haka'as an iha Na'i Jesus Kristu. Ita harohan. Ba sarani sira hotu iha ita-nia dioseze no iha ita-nia parókia ne'e, atu tuir ezemplu Santu Apóstolu Pedro nian, hodi sai badinas atu haklaken Evanjellu iha hahalok moris loroloron nian, ba ema sira ne'ebé la dada hatene Jesus Kristu, hodi lori sira ba Maromak nia reinu. Ita harohan. Ba ukun-na'in sira nasaun hotu-hotu nian, liuliu ukun-na'in sira Timor nian, atu sira ukun povu tuir justisa no lia-loos, atu ema hotu bele moris hakmatek iha dame nia laran. Ita harohan. Ba edukadór sira hotu, profesór no kolaboradór sira iha Eskola São Pedro nian, atu sira bele tuir ezemplu Santu Apóstolu Pedro sira-nia badinas nian, sira bele fiar metin hodi rekoñese Jesus Kristu, úniku Mestre no Mesias, atu sira bele transmite valór kristaun nian ba alunu sira, liuhusi sira-nia liafuan no hahalok loroloron nian. Ita harohan. Ba estudante prezente no mós antigu alunu sira Eskola São Pedro nian iha ne'ebé de'it, aprende husi sira-nia padroeiru, hodi laran-metin nafatin iha Jesus nia futar liafuan, hodi soe sira-nia dai ba kle'an, atu kaer nafatin valores umanus no kristaun nian. fura juramentu ba sira-nia públiku. Ita harohan. Ba edukadór no mestre, mestra sira ne'ebé hahú ona ba nia tuan santu, atu São Pedro bele husu tulun ba Na'i, hodi loke odamatan aleite nian ba sira no bele hetan moris rohan-laek nian. Ita harohan. Ba amu selebrante sira, liuliu ba Padre Matias Pinto SDB, atu banati tuir São Pedro nia ezemplu, hodi sai badinas no sabedoria lalehan nian, atu tau matan ba Maromak nia povu, liuliu ba foin-sa'e sira. Ita harohan.